Jeudi 28 juillet 2016, sur la place du Poufre, au marché du livre des Voies Vives à Sète. Nous sommes avec Nicole Drano-Stamberg qui va nous lire des extraits de ses livres édités chez Rogerie et à la Rumeur Libre. Ciel, ciel des poèmes hirondelles aux éditions Rogerie. J'ai choisi un extrait d'une partie intitulée Humain hirondelle. À côté de notre maison sont des êtres humains étranges, mais nous leur ressemblons beaucoup. Il y a un centre d'handicapés qui s'appelle les hirondelles. Et lorsque les hirondelles reviennent tous les ans sur notre balcon, nous sommes au complet, humains et oiseaux. Humains hirondelles. L'autobus s'est arrêté sur les galets. Des hommes, des femmes sortent, un à un. Ils ignorent qui ils sont. Que font-ils? Plantés sur le sol, les yeux creusant la terre sous leurs pieds. Ils commencent à avancer en balançant les bras, regard rivé sur un nuage. La vague pousse devant elle la troupe d'ombres tremblantes. Glisse une angoisse diffuse. Je pars à la chasse aux oiseaux, dit-il, hagard. Tendres hirondelles, vos becs sont couverts de boue. Envolez-vous. Ils sont là, face à la mer, avec des chemises noires et des cravates blanches. Leur visage est un puzzle inouï. La jeune fille, aux gestes brusques, ôte ses vêtements, plonge. Elle piétine la mer. Un homme se dévait, pose sa tête sur le sol, hisse ses jambes, pâleur vers le ciel, bouche qui déprime la lèvre inférieure. Celui-là fait 5 pas, se retourne, ne voit plus personne, 5 pas dans la dépossession. Trébucher, avancer les mains vides. Quelqu'un s'approchera-t-il de lui, de nous? Je la regarde. Elle passe. Je crois qu'elle veut prendre son vol. Elle a un manteau, un bonnet. La mer est nue. Je suis nue. Elle crie « Bonne baignade !» Nouée. Elle reste plantée. Ma main bouge, bouge. Sueur muette vers elle. Oh, Himmel, murmure, sourire de la désespérance, ailée. Ils agitent les bras, encore, les mains, la tête branlante au-dessus de l'amour en cage. Ils s'élancent, prennent l'envol. Ils ont quitté notre terre. Ils sont montés sur une barque trop légère dans le courant. Ils approchent en tremblant la sérénité. On dirait qu'il y a une énigme dans leur silence. L'espace enveloppe l'humain hirondelle, ouvre une embarcation sans gouvernail visible. Tu traverses la place tous les matins,
Tu observes derrière le portail, je te vois tirer la langue, regard qui est un trait dans un visage inquiet. L'avenir dans tes yeux est un présent inachevé. Un désordre majestueux accompagne ta démarche. On dirait que tu es dans une nuit de plumes. Le cri blanc que tu lances, soudain, allège l'étrange divagation de ton corps. Il ne s'agit pas de simples enfantillages. Le monde s'arrête brusquement quand il nous accuse de ne rien leur donner. Un fossé parmi des signes obscurs tombés au fond. Injustement, très injustement, l'or a été dérobé sur un parcours du fleuve où ils se sont annoncés. Dans les pentes d'un ravin, ils ravissent le cœur d'une hirondelle. Il y a une musique brusque et douce dans sa voix. Il voudrait dire, le désir reste dans le cœur. On peut ajouter que la nuit et son horloge irriguent sa solitude. Monte un soupir discordant dans sa gorge et c'est une harmonie de Luciano Berio. Le mot hors de la bouche ouverte nous apostrophe. On peut dire qu'une pareille musique ne s'entend que dans leurs gestes. Il faudrait danser. Je ne le puis depuis ta mort. Il faudra. De quelle terre promise es-tu l'eau douce, hirondelle humaine, au corps lisse et plein? Amène-moi. Je prends un deuxième livre de mon éditeur Rougerie, intitulé Délicatesse et gravité. Ce sont des ballades, délicatesse et gravité. Je pense qu'en ce moment, les humains devraient penser, agir avec plus de délicatesse et de gravité qu'ils ne le font, du moins certains humains qui sèment la terreur sur notre terre. Ballade de la valise. Encore un mot perdu. Perdu? Combien en as-tu perdu? Continue, continue de bégayer. Verbe en dérive, sans barque, sans rime ni raison. Les mains vides et à côté, la valise à triple fond. Encore un silence perdu, perdu. L'air d'angoisse, l'angoisse, terre à terre, avec le céleste et l'imaginaire, dans un silence perdu, sans mot dire, dans la valise à triple fond. Encore parti à tire d'aile, oh oui, perdu, tu, toi, là, si tu étais là, en silence, même tes silences, si lents, sont perdus. Et entre les mots perdus, il n'y a plus de silence, puisque tu n'es plus là. Valise, valise sans fond. Tu n'es pas là. Moi non plus d'ailleurs. Perdu pour perdu. Amant, ami, l'aimer, l'adorer, et l'autre adorer encore. Terme, adverbe, conjonction, opposition et liaison. Bouche à bouche, corps à corps, dans les triples fonds de la valise.
Amis qui m'entouraient, me cernaient et consolaient. Entre les mots perdus, les silences, perdu je suis cherchant la vie très en arrière. Frisson, la glisse et la densité, opacité d'une valise à triple fond. Ouvrir la valise sur l'indicible de la mort. Triple, tripe, je trie dans la valise à triple fond. Ballade de l'errance. J'ai suivi l'homme qui erre dans la rue. Il parle, ne s'adresse à personne. Un homme fait le trottoir de là à là, tous les jours, de là à là. Une gouttière mène au caniveau, du caniveau jusqu'au mal de lui-même. Seul, dans un vestibule de mort, je lui donne des mots aussi ailés que l'amour. Je suis descendu jusqu'à ce pays sans reprendre haleine, sur cette terre lointaine, plus lointaine que les cieux. Écarter les mots, les écarteler dans le poème, garder leur gravité dans la consolation de nos paroles. Ballade des chaussettes en laine, tricotées par Renate. Par ailleurs, j'écris, j'ai des chaussettes, il y a du feu, du soleil, j'ai froid, j'entends des enfants qui crient, solitude et détresse. Par ailleurs, j'écris encore, je n'ai pas faim, j'ai soif, soif d'eau pure, quand tu ouvres les mots pour me faire signe. J'écris encore par ailleurs dans le sud, brûlant des tissus flottants, avec les chaussettes de Renate, vent sur luge, sur le bigos, où le langage n'a pas de carte d'identité. Par ailleurs, j'écris dans la fragilité de l'instant, avec mes chaussettes. Je suis seule, porte ouverte ou fermée. Renate tricotera toujours les chaussettes rouges et bleues. Presque tout reste à écrire, à réécrire. Des extraits, une prose poétique de ce livre, extraite de ce livre, s'il n'y avait pas d'herbe, si la poésie n'existait plus. Publié aux éditions La Rumeur Libre. Le jardin, près du Calvaire, sur la route de Nantes. Le lilas blanc de Georges. Tu revins de Nantes avec un bouquet de lilas blancs, cœur minuscule, d'humain, palpitant avec la perte, l'oubli et la fulgurance qui fait poursuivre le chemin. Tu as affronté dans la ville le tribunal des guerriers. Ils t'ont laissé repartir. Que ferait-il d'un homme épuisé, avec des poèmes dans une poche et un herbier dans la sacoche? Tu t'es arrêté dans un petit jardin, entouré de grilles pointues, au milieu duquel se dresse un calvaire. Sur la croix en fer, le Christ nu, illuminé de givre. L'amour infini de son visage avec des glaçons étoilés autour du chiffon rouillé qui pend sur son ventre. Le froid entre les mains. Tu as coupé quelques branches de lilas qui a poussé tout près du socle et appuyé ses ramures contre le clou joignant les pieds du crucifié. Lilas blanc, aux frémissements éternels.
le vent, déplacer des colonies de flocons de neige. Éclaboussés d'amour, nous avions lu la question d'Henri Alleg. Nous ne voulions pas les mitraillades et les détonations qui ébranlent le monde. Et soudain, plus de points mobiles entre les touffes d'épineux, les bras morts, les derniers cris. Pour quel royaume? Qui profiterait de la victoire s'il y en avait une? Où sera ta loyauté? Où seront les mannes que je tente d'apporter? Nous savions les blessures dans les tranchées et les abandons lors des supplices. Il fallait regarder autour de soi, ne plus répondre aux injonctions, n'être bon à rien. Sans gloire, sans armure, rester dans l'exil avec un herbier et quelques poèmes, le cœur étreint par la douleur. Fallait-il tuer? Au seuil du logement glacé, au bord d'un marais immobile, j'avais retenu le chien et le canard mandarin qui voulaient suivre tes inquiétudes. L'attente dans la glace de la fin de l'hiver. Et vous, là-bas, avoir peur, plus de bord, tandis qu'il faut avancer sur des rivages irrésolus. Je garde l'herbier, la boîte où j'ai rangé la branche séchée de lilas blanc. C'est un langage. À côté, tu as placé un bouquet de lilas en porcelaine blanche. Autre langage. Je soulève le voile transparent. Sur l'herbier, une écriture soigneuse. Les plantes parlent dans leur silence absolu. Retour à Nantes, passage Pommeré, cour des 50 otages, tribunal des guerriers. Quand je retourne à Nantes, pas de voiture, pas de publicité, pas d'héroïsme, blanc lilas de Christ en porcelaine, dans un jardin de fin d'hiver. Le lilas blanc du Christ, enfoncé en terre, près du calvaire. Cette prose poétique en résistance aux attentats incessants qui rayent nos vies et les mots. Voici pourquoi j'ai lu cette prose poétique. Merci. Merci, chère Nicole. Merci. Voilà.